Ia, o lenei polokalame e le ni mea fou, pau lava le agaga o le Matagaluega ina ia logologo puialii foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. E le gata o oloa e auina mai i totonu o si o tatou atunuu, ia a o oloa foi e faapea ona auina atu i fafo. Ia o le naunautaiga lava ia o le Ofisa ma le Matagaluega, o le puipuia lea o si o tatou atunuu i le ofi mai o faamai ma aniseti faalafua, e ono faatamaia ai foi o tatou siosiomaga, ae le gata foi i lea, o le soifua maloloina foi o tatou. Ia pei ona taua e le uso ia Matagi le tulaga o pemita, e pei o le tulaga lea o lo o faamamaluina pea i lenei vaitaimi, ona o le tele foi o ni faafitauli ua tutupu mai foi i la tausaga ua tuanai atu. Ne ese o le igoa o lo o faapea ona auina, o lo o susu atu ai le tagata e fai lana pemita, ia ese le igoa o lo o aumai ai le oloa. Ia o le mea lea e toe faamanatu atu ai, e manaomia lava le aumai o sou ID, o sou passport, po o le a lava se ID e i ai sou ata i luga, e fai ma faamaoniga o lau susuga lea. Ia o le isi tulaga o le tulaga lea o mea e fia aumai, aua e tele lava ina susu atu foi ma maliu atu le mamalu o si o tatou atunuu, e le o mautinoa oloa o lo o aumai. E faafesili atu ae faapea mai, e le iloa po o ni moa po o ni sosisi. Ia o le pei o tasi lea vaega taua, ia e susu atu e aumai au fai lau pemita, ua e mautinoa, ua e mautinoa oloa o lo o fia aumai, faataitaiga o aano manufasi, o mamoe, o pusamoa, o pusa pipi, e le gata foi o oloa o lo o faapea ona ia e mautinoa, ae ia e mautinoa foi le aofaiga, le aofaiga o pusamoa ma oloa o lo o e finagalo e fia aumai i lau pemita. Ia ua le isi tulaga e matauina pea e le Ofisa, ia na o le na o le susu atu lava faapea, ia aumai se pailate, aumai se fia pailate. Ia mo le silafia, a tatou talanoa loa i le mea tau pailate, fai sina tele o le aofaiga. Ae manaomia lava le aofaiga sao, le aofaiga sao o oloa ma ia e fia aumai, e le gata o le aofaiga sao, ae ia mautinoa po o le a le ituaiga oloa. Aua o mea lava ia e sau i luga o le pemita, o mea lava lena e tatau ona aumai. Aua o le isi tulaga e matauina, o le sau o le pemita, na fai lau pemita na o pusamoa ma pusa pipi, ia ae aumai ia lau faamomoli lea e aumai mai Amerika Samoa, ua faaopoopo mai ai ma le pusa mamoe. E pei o le tulaga lea e faamanatu atu ai ma taulogologo pea i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o faafogafoga mai i lenei taeao, faataua tulaga ia pei ona faapea ona faamamafa i lenei taeao. Tulaga o sou ID, pepa faamaonia, e le aoga foi ona e susu atu ma sou ID foi lea mo na e silafia ua expire lou passport, ia ae e le taua le tulaga o le i ai o lou ata ma ou faamaumauga, a o le taua ia valid, ia faapea ona e susu atu ma sou ID o lo o faapea ona e le i expire, o la e okay o lo o mafai ona faamaonia ai lau ia oloa e fia auina mai. Ia o le isi tulaga o pemita o vailaau, ia o le taimi lenei o lo o faatinoina pea i tai e le Ofisa i Matautu ia le pemita lea, e le o faapea o vailaau uma lea, na o le vailaau lea e tau o le vailaau fagape po o le paraquat, o le vailaau lea o lo o faatinoina. E pei lava o le faatinoina o pemita o aano o manufasi ma oloa ia e fia auina mai i si o tatou atunuu, e faapena foi le faatinoina o le pemita lea o le vailaau. E manaomia sou ID, o lou ID e i ai ou faamaumauga, ia e manaomia foi po o fea le nuu ma le afioaga o lo o faapea ona faatinoina ai ia lau, o lo o e fia faaaogaina ai le vailaau. Ia, a maea loa ona faatinoina, ia ona pue lea o lou ata ma fai lou ID. O le ID e $20 lona totogi, $20 lona totogi. Ma a maea loa ona avatu lau ID, o lo o i ai uma i tua o lou ID, o lo o i ai ia faamatalaga o le faaaogaina o le malupuipuia, aua e le i nofonofo foi le Matagaluega ma le Malo fai nei ia tulaga. O le tulaga lava i le tele o faalavelave e tutupu mai i tausaga ua tuanai, pei o le tulaga lea e ala ai ona fai nei ID lea mo le vailaau, ia aua foi le puipuia foi e le gata foi o le afaina ai foi o le soifua ma le ola o nai a tatou fanau, ia pe a le teumaluina nei oloa, nei oloa oona. Ia o le tulaga o le faaasu pei ona saunoa atu foi le Afioga ia Matagi i lenei taeao, Ia tasi lea matafaioi a lenei ofisa o aso uma ma taimi uma e le misi. E le misi lava le faimalaga atu o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aua oloa e fia faaasu, ia pei ona saunoa atu le uso ia Matagi i lenei taeao, e le o oloa uma e faaasu. Tele lava na susu atu le mamalu o si o tatou atunuu ma pusa ma pusa niu ma pusa koko ma tulaga faapena. O mea lava ia tau meaai e le faasuina, ia, mo le silafia, na o oloa e gaosi mai laau. Mea na oloa ia e manaomia le fia faaasu, a o mea ia tau meaai ma tulaga faapena, mea na e fai uma i tua i le tatou ofisa i Faleolo. A o le tulaga lava ia o le faaasu e 24 itula, e 24 itula. Faataitaiga a faapea e te fia malaga i le Aso Lulu, e tatau ona avatu i le Aso Gafua, ia ae piki i le Aso Lua, pe avatu foi i le Aso Lua ae piki i le Aso Lulu. Mo tagata uma e fia malaga i le weekend i le Aso Sa ma le Aso Gafua le vaveao, o lo o pei ona taua e le Afioga ia Matagi, e tatala le tatou ofisa i le Aso Toonai. Lona uiga, e tatau ona avatu i le Aso Faraile, ia ae piki i le Aso Toonai. Mo tagata o lo o fia faimalaga i le weekend i le Aso Toonai, le Aso Sa ma le vaveao o le Aso Gafua. Ia, o le isi tulaga o tulaga lea o le o e i ai isi faaasu e manaomia mea o pusa mama, o pusa mama e pack-ina ai pe faataitaiga o mea ia o mea taulima. E tele lava na o atu mamalu o le tatou atunuu, ia o le pusa na o aumai le faleoloa, ia o le Tulafono lava ia, tasi lenei Tulafono faava-o-Malo i mea o oloa feaveai, e le mafai ona toe repack ina ia ni oloa ua uma ona faaasu i ni pusa ia, faataitaiga o pusa, pusa faasunamu, o mea ia o pusa na i ai ni pusa kuisi, ae talosagaina ina ia faaaoga le pusa umu, pusa umu mama, o le pusa lea e manaomia ona avatu e teuina ai foi ia oloa ua maea ona faaasu. Ia o le isi tulaga, ia pei lava ona taua i isi tatou polokalame, ia faamanatu i si o tatou atunuu, o le system o lo o faaaogaina nei e taina ai le tatou pepa faaasu fou lea, ia tau o le e-faito, ua electronic, ia aua pei o aso, o aso tausaga ua tuanai sa tele na tatou faaaoga lava le hard copy, a o le taimi nei, ia ua electronic le mea, ua faaaoga le internet. Ia e i ai lava le taimi e atoa tele tagata e faaaogaina le internet i se taimi, e i ai le taimi e tuai ai, e oo atu lava i le 10 minute o tau faatinoina le taina o le pepa. O le taimi la lea ta te faalogoina ai le sa'i foi a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o lea e tuualalo atu ai i lenei taeao mo le faafofogaaga, ia faapea ona lava le onosai. E i ai lava le taimi e okay ai le internet ma vave le taina o le pepa, e i ai foi le taimi e fai sina tuai ai. Ia mea lea e talosaga atu ai i si o tatou atunuu ua faafofoga mai i lenei taeao, ia lava pea le onosai ia te outou. Lava le onosai pe a faapea tou te susu atu foi i tai i le matou ofisa, aua le faasuina o oloa e fia auina i atunuu mamao. Ia o le tulaga i oloa e fia ave, ia pei o le silafia e le paia o si o tatou atunuu o faafogafoga mai, o Amerika Samoa le atunuu o lo o faapea ona tatou faipaaga i tele o taimi, aua e pei o aso uma ma vaiaso uma, e le gata i le vaalele, a o le vaa lea alu, le vaa lalo, Leli Samoa 4, faimalaga lava i Amerika Samoa, aua e le gata o le feaveaiina o tatou oloa e ave i Amerika Samoa, ia a o oloa foi mai Amerika Samoa mo i tatou. Ia lau talanoa muamua i oloa ia e fia ave i Amerika Samoa, ia, o Tulafono lava ma aiaiga, e tofu lava le atunuu ia ma latou aiaiga. O aiaiga lava ua uma ona latou saunia ma fausia, aua foi le puipuiga o si o latou atunuu, aemaise o tuaoi faava-o-Malo. Amerika Samoa ia a faapea e fia ave, ia aua o vaiaso uma lava e alu ai le vaa. Tele lava ona ave ia oloa ia tau faatoaga e i ai talo, taamu, o tiapula, ia o mea ia o mea taulima, ia o koko Samoa, o i'a, o falalilii, o ietoga, ia o oloa uma lava ia tau faatoaga, o le Tulafono lava ia a Amerika Samoa e manaomia le pemita. E manaomia le pemita, o le pemita lea mai Amerika Samoa e faataga ai ona faaulufale. E pei lava ona ou taua pemita ia e aumai ai oloa, e faapena foi aiaiga a Amerika Samoa. E manaomia le pemita o talo ma tulaga faapea. Ia o le pemita, aua e tele lava ina autovaa atu si o tatou atunuu. A fesiligia le tulaga o pemita, ia ua tuuina atu le pemita o le tagata malaga. Ia ae mo le silafia, ese lava ia le pemita mo tagata malaga, o le pemita lea e faatinoina i le immigration, ese le pemita mo oloa, o pemita lea e fai i le Ofisa o Faatoaga i Amerika Samoa. Ia, o pemita, a faapea loa e maua lau pemita, ia ona lafo mai lea ia oe. O luga foi o pemita o lo o i ai aiaiga a Amerika Samoa. Ia o aiaiga lava ia mo Amerika Samoa i tulaga o meamata, e i ai talo, taamu, tulaga ia o tiapula. O tulaga lena e manaomia le mea taua o lo o i ai i luga o le pemita Amerika Samoa, mama. E manaomia lava le mama. Fufulu mama tatou meamata, le gata o le palapala, e aua ne i pipii se palapala. Tasi ia o mea e tele mea o iniseti ma tulaga o faamai e feaveai ai. Ia tapena lelei a tatou oloa e auina i atunuu mamao. Ia o le tulaga o i'a, aua o le isi foi tulaga lena o i'a, o i'a e a foi, o i'a foi e lavea uma i lalo o pemita ia mai Amerika Samoa. A maea loa ona fai lau pemita, ia faataitaiga la, aua o le aso tofi lava e tele ina alu ai le vaa. A maea loa ona lafo mai lau pemita, o tua foi le mea lea e fai i le uka, e amata i le 9 ae tapuni i le 3. O ina a maua loa lau pemita ona e susu atu lea ma oe. O tulaga ia mea tau ia Toga, e eseese ai la aiaiga a Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma Amerika Samoa. O i lava ia i Amerika Samoa, e pack lava e lau susuga ia au oe Toga. Pau le mea e fautuaina e le ofisa, ia tapena lelei, faaaoga se motine faga lelei ai ma pack lelei i totonu o se taga pepa lapisi, aua le malupuipuia. E pau lava le mea e te susu atu ma oe, e mafai le asiasiga a le alii po o tamaitai ofisa, ona fai lea o le matou pepa. Tusa la o le pemita e faataga ai ona auina atu le oloa mai Amerika Samoa, ia faaopoopo ma le pepa faaasu. Pepa faaasu, pepa la lea e tau o le Phytosanitary Certificate po o le Zoosanitary Certificate, pepa lea mo i'a, ia ma mea tulaga ia o figota o le sami. Tusa a maea loa ona faatinoina ia pepa, ia o pepa la ia e ave ai au oloa i Amerika Samoa. Ae mo le silafia, e le mafai, le mafai ona matou faia se pepa pe a aunoa ma se pemita mai Amerika Samoa. Ia, o le mea lea e talosaga atu ai, ia tatou faataua le tulaga o pemita. Pemita lava e faataga ai ona auina ia oloa i Amerika Samoa. Ia, o le tulaga lea o oloa e auina mai i totonu o si o tatou atunuu, ia o Amerika Samoa, ia o vaiaso uma lava e malaga mai ai le vaa. Ia, o le tulaga ia e matauina lava e le ofisa, o oloa ia e tele na aumai, o mea o pusa moa, o pusa pipi, o tulaga ia o mea o pusa apu, o pusa moli, tulaga uma ia e manaomia le pemita, pei ona ou taua i le taimi ua tea, e manaomia lava le pemita. O le pemita e ave i Amerika Samoa, e i ai foi la le pepa pasi oloa e aumai i Amerika Samoa e tau o le Animal Health Certificate, e faataga ai ona aumai nei oloa. Ae le faapea foi o le a tuusaoloto. A faapea e maea ona faamalieina le ofisa i le pemita, aemaise o le pepa pasi oloa mai Amerika Samoa, fai lea o le asiasiga, o le asiasiga mulimuli a le alii po o le tamaitai ofisa. A faamalieina tulaga o le Tulafono, ia lona uiga ua release atu lou oloa. O le isi tulaga e matauina o le taimi nei, matua faasaina lava, faasaina lava ona aumai, ona aumai ni fuamoa mai Amerika Samoa, fuamoa mai Amerika Samoa e faasaina. O le isi tulaga o lo o matauina pea i le tele o vaa, e i ai mea o mea ia o fishing net, mea o ngeki ia e tele na aumai mai Amerika Samoa, tele na aumai e le gata o pisinisi ae e aumai foi e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, e aumai e faaaoga e fai mai e aumai e tatao ai ia lau o le fale ia po o nisi tulaga. Ae o le tulaga lea sa matauina sa, o le tulaga lea na tele na ofi mai mea o, e i ai le certificate e fai mai e le ofisa, e tatau ona ave lau ngeki i o i le Ofisa o Faatoaga e fai mai le steam cleaning certificate, e faatinoina lea tulaga, ona o le puipuiga, tasi lea vaega e ono ofi mai ai ia mea ia i tausaga ua tuanai, o le vaega lea sa ofi mai mea ia o, se i tulou lava le faafofoga, o mea lea o le lane. O le tulaga lea aua e tele ina taai mai le neti, ia ona maua ai lea o la pipii i totonu. O le isi tulaga o mea ia o afi o taavale. O le isi tulaga lena e tele ina aumai e si o tatou atunuu mai le vaa lalo, talosagaina le o le ave o ave uma o oloa ia oloa ia e ave i o i le Ofisa o Faatoaga i Amerika Samoa, e fai ai le, e fai ai, e fufulu lelei e le Ofisa o Faatoaga. E le gata foi o le ave i le Ofisa o Faatoaga, a o lau oe lena matafaioi. O oe o le tagata Samoa, o lo o e alofa ma e puipui i si o tatou atunuu. Ma o le galuega foi e pei ona taua, e le o se galuega na o le Ofisa o Faatoaga ma le Ofisa o Puipuiga Malu Lautele. O tatou lava tatou te galulue faatasi ia faapea ona tapena lelei, tapena lelei ia oloa ia e auina mai i totonu o si o tatou atunuu. Aua o se mea e te vaai mama i ai ma e silasila mama i ai, o le mea lena e ono ofi mai ai faamai. Pei o tulaga ia e taua atu ai tulaga ia, aua e le faapea foi na o meaai ma tulaga o oloa e gaosi mai laau. Tasi lea vaai ma le silasila a le Matagaluega, o mea ia o le ono ofi mai ai foi mea o faamai, aemaise o iniseti i totonu o si o tatou atunuu. O le tapenaina mama o le tulaga o le honey. O le honey, ia, e le o se mea fou, aua e tele lava ina faafesili mai foi nisi o le mamalu o le atunuu mai se Tulafono fou. Ma, ia, e faamalamalama ai lava, o le Tulafono ua leva, o le Tulafono foi leaga o si o tatou atunuu e fuli mai faamai. E leai ni faamai o aafia ai ia faatoaga honey i totonu o si o tatou atunuu. O le mafuaaga lea e ala ai ona faasa. Ae o lea o lo o matauina e le Ofisa, Vani ma le faafofogaaga i lenei taeao, o aso uma lava o lo o aumai ai e tagata. E le gata o le vaalele, o Fagalii, o le original, o o foi Faleolo ia, o aso uma, aso uma lava. Ae pei lava ona faa... o le tala lava lea a tagata, o mea e faaaoga e aua le vai. Le vai. Le vai lava, ia. E matou te faamalulu ai foi i le paia ma le mamalu o le atunuu, e sao e faataua e le Matagaluega ia lou soifua. Ia ae o le matafaioi lava ia a le Matagaluega ma lenei Ofisa, o le puipuiga o si o tatou atunuu. E sili lava ona pele ia te i matou le puipuiga o si o tatou atunuu, e le gata o le ofi mai o faamai ma iniseti, a o le faaleagaina ai o le tamaoaiga, aua e faaleagaina ai faatoaga, faaleagaina ai le siosiomaga, ae le gata foi i lea o le soifua ma le ola i si o tatou atunuu. Ia o le tulaga o oloa e auina mai i Faleolo, o Faleolo lava ia e tele lava ina malaga mai tagata e le faailoaina oloa e auina mai i totonu o si o tatou atunuu. Ia mo le silafia e le tau faailoaina, e i ai le pepa faatumu lea e tufa atu i luga o le vaalele e faailoa mai ai, o lau tautinoga lea ou te faailoa atu o oloa ia ua ou malaga mai ma au. Tele lava la ina, e i ai le fesili muamua a le Ofisa o Faatoaga na i ai, ia Vani ou te iloa e masani ona e malaga. Ua i ai le faapalagi ai ma le faa-Samoa, o e aumaia ni meaai taumafa, are you bringing food of any kind? E tele lava na tali mai tagata, leai, leai. A o totonu o le ato, mea o le sukalaki, mea o le tulaga faapea. Ia a faafesiligia atu la i le le faailoaina, ia o le tali lava lea e tele ina fai mai tagata, faapea au ia, i ni meaai foi nai. Ia, mo le silafia, o na e alaku lava ma manino le fesili, food of any kind, so o se ituaiga meaai lava, pe sukalaki pe a, tau lava ona faailoaina. O le mea lea e fautua atu ai, aua e le o, aua o aso uma ma taimi uma o lo o malaga ai si o tatou atunuu. E tatau lava ona faataua, aua a e malaga i atunuu mamao, e leai, leai lava se avanoa e tuuina atu ia te oe. O le pepa foi lea ua, lea ua ou taua, le pepa lea o le declaration form, o le pepa o lau tautinoga. O lau tautinoga, o le pepa, o le pepa aloaia. Ua ou tautino atu, o mea ia o lea ou te sau ma au. O lona uiga, e taua lou faailoa. O lau ia vaai ma lau maitau i le tele o tagata e malaga mai, e pei e faatalale i le faatumuina o le pepa. O le uiga o lau tala, e tele na ou vaai na o le tago lava kolosi sao lava i lalo. Ae manatua, o la e sau, tick. E tatau ona e tago e tick, o a oloa e te E i ai foi le fesili na e alu atu ai, po e aumaia ni oloa lea mea tau honey. Mea tau honey. E tele lava na le faailoaina mai e tagata i luga. O le mea lea, ia, e talosaga atu i si o tatou atunuu, ia, ia faataua le faailoaina mai o oloa. Faataua. A e le sua foi pe a e le mautinoa tulaga o ou oloa pe ono faailoa, o le faailoa lava ona e faafesili lea. O lo o i ai alii ma tamaitai ofisa e te faafesili ai pe a e faimalaga mai i totonu o si o tatou atunuu. Ae le gata i oloa, e tele ia o fesili. O fesili pe sa e, pe sa e alu i se, se faatoaga, aua e tele o tatou lea e i ai, sa o i galuega faavaitaimi. Yeah. Aua o le uiga o ia fesili, te i ua faapea tagata ai ni fesili na o le ave e teuteu ai. Aua a e alu i faatoaga mea faapena e te sau ma ou seeva e piipii ai vaovao, e piipii ai palapala, pe i ai ni au camping equipment o e malaga mai ma oe. O mea na aua o tele o tatou ia, po o papalagi foi, na o le o atu lava ao mai latou camping equipment aumai, na la e alu atu i luga o le pepa. O mea na e tatau ona faailoa mai, e le o se isi tulaga, a o le tulaga o le puipuiga o si o tatou atunuu. Pei o le tulaga lea e talosaga atu ai si o tatou atunuu o lo o faimalaga pea i aso uma ma taimi uma, ia e faataua le pitolaau a lenei foi vaega i lou faailoaina. A e le mautinoa, faailoa, faailoa. O le tulaga o tulaga ia pei o apa, mea ia o le apa ia, apa puaa, lea e faasaina ona aumai mai isi atunuu, ona o le faamai lea o le African Swine Fever. Ia, o le isi tulaga o oloa e auina atu, pei mo le silafia, taimi foi saunoa ia le afioga ia Matagi, ia o oloa ia e auina i Niu Sila, o le niu, o le niu e fai le pepa i tua i Faleolo, ae ia faapea ona, aua o le vaiaso na tea sa ou faigaluega ai i Faleolo, e fai lava sina faatamala o isi paia ma le mamalu o le atunuu e o atu ma niu, se i tulou, e le salusaluina, e le salusaluina, ae na ou faamalamalama ai pea i ai, ia mo le silafia, o le tatou niu o lo o ave i Niu Sila, e le o avea i Manono po o ave i Savaii. O le oloa e tatau ona tapena lelei, tatau ona salusalu mamao, aua le avea ni niu muamua e vave ona papa. A o le isi taua, pei ona ou taua i le taimi ua tea, Vane, e manaomia se pusa umu mama e tuu ai. O le packing lava le mea taua. Tatau ona tuu se pusa umu po o se chilli bean, ia, a o mea uma ia o niu ma tulaga faapea, o lea e taga le niu i Niu Sila, ae fai le pepa i Faleolo. E taga le niu i Ausetalia, e fai foi pepa i Faleolo. O le isi tulaga, e omai lava ma susu atu paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, o sio, ua o muamua i o check in ma sio. Lea la ua ave i totonu le pusa, le pusa umu, le pusa niu lea ua uma ona check in, ae toe susu mai toe talosaga mai pe mafai ona fai se pepa. Ia, mo le silafia, e le mafai ona faia e le ofisa le tulaga lea. Se i vagana ua silasila i ai le alii ofisa ma siaki ma sio ona mafai lea ona fai le pepa. O lona uiga o le tulaga lea, ia, ou te iloa e au ia e leai se avanoa e tuu ai i Niu Sila po o Ausetalia. Aua a ave le oloa e leai se pepa, e leai se, e le, e le, e a foi, e sua ai le le taliaina i Niu Sila. Niu Sila ma Ausetalia o lo o faatagaina le niu. Ia, o le isi tulaga, ia, ou te iloa ua le le silafia foi e si o tatou atunuu, o la e mafai ona ave a tatou meamata i Ausetalia, mafai ona ave lau, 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 lau fresh taro, o lau taamu, ia ma le tulaga o fai. Ae pau le tulaga, ia vavalu, vavalu mama, ona tuu foi lea i totonu o se pusa umu, avatu foi lea e fai le pepa i Faleolo. I Niu Sila la ia, a o Ausetalia la, pe la ona ou fai atu e eseese lava ia, ia, ia Tulafono a atunuu. O Ausetalia na o le ulu vela, ulu vela o lo o faatagaina ai. Ae e le manaomia se pepa ae ia tapena lelei, tapena lelei le umu, ia vela lelei ma ia lelei ma ia tuu i totonu se pusa umu, ona ave lea e faailoa i luga o lau pepa faatumu. Ia, a o le tulaga lea i Niu Sila, o la e mafai ona ave le tusa o mea vela lava ia e okay, pau lava le mea ia faailoa, faailoa i luga o lau pepa faatumu, a o mea mata, na o Niu Sila la lea e faatagaina ai, a o Ausetalia, e leai la lea tulaga. Ae o le tulaga o i'a, o le isi tulaga lena na ou matauina foi i le vaiaso na tuanai, o atu tagata e le faamama i'a. Fai o le lē ugafia se i tulou, a o le lē faatiaua se i tulou le faafofogaaga i lenei taeao. Ae pau o aiaiga lava ia ma Tulafono na aumai Niu Sila ma Ausetalia, o le tulaga lena e tatau ona i ai, ia fulisa, e faa-frozen, ia faamama. E le gata o le faamama, ia faamama uma totoga aemaise o tua o le, ia ugafi lelei ia ia. A o tulaga ia i Ausetalia, ia fautuaina i'a lapopoa, ia faapea ona tatipi ai se ulu. A o le tulaga pito sili ona taua ia faamalo, faamalo lelei, ona fai lea o le pepa i tua i le tatou ofisa i Faleolo. Ia, pei ona le pau na o nisi mea o tauina i lenei taeao, ae toe faaauau atu i le Afioga ia Matagi, ma lou faaaloalo lava. Faafetai, malo le fogafoga, ia, lafo atu Matagi. Ia, faafetai, e manatu o le tele o vaega lea ua talatala e le Afioga ia Toleafoa i auaunaga a le Ofisa, aemaise foi faafitauli o lo o taumafai le Ofisa e faamanatu pea i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o le vaega e toe fia oo ai se faamatalaga, ia o tulaga lava o tatou aiga e ave oloa i fafo. Ua le, ua le latou le usitaia loa aiaiga e tatau ona uia, ona taumafai loa lea e fai i le loto ita. Ave tatou mea, aua tou te toe popole ifo la e avatu lava sao. O le tulaga e ono aafia ai tatou ma lou vaai lautele i le mamalu o le tatou atunuu, a tatou faia pea le tulaga o le le usitaia o aiaiga mai atunuu, aemaise lava i Niu Sila ma Ausetalia ona o le tele o tatou tagata o lo o i ai. E i ai le taimi e tapuni mai ai faitotoa o atunuu nei i oloa e tatou te avatua. O le tulaga lea e fautuaina ai e le tatou ofisa le mamalu o le tatou atunuu, o ai foi o faafofoga mai, aua tatou te taumafai e sosofa aiaiga ia ua uma ona tuu mai. Afai e le usitaia, aua e oo atu mai le vaalele ua fia ave lau toga ae ona ua e le mafai ona e oo mai i Matautu, malie le finagalo, tuu e se i uma avatu mulimuli, ae ia uia pea ala e tatau ona uia. Aua a tatou taumafai pea e fai tulaga la, ia, a tapuni mai loa faitotoa, ia ona tatou le iloa lea po o ai la tusi le lima e mafua ai. Ae mafua la tulaga ia, ona o tatou tagata femalagaai, o le le usitai i le taimi e tatau ona faatino ai aiaiga o atunuu i au oloa e fia ave. Tai pei foi o le mea lea sa taua e le uso ia Toleafoa, tulaga lea le le unafia o i'a ma le le faamama o i'a, ona o isi tagata fai mai e alu ese ai le manogi o le i'a. E oo atu i Niu Sila ma Ausetalia ua le manogi i le taumafa ia i'a e ala ai ona latou le faamamaina. A o le tulaga lea e fautuaina, e taua lava le usitai, faamama pea. E le avi fua foi lo tatou naunau e i le ia manogi le taumafa, ae alu alu loa poloka mai, faapea mai Niu Sila ma Ausetalia, e le toe faatagaina se seafood mai Samoa. Ia, ona tatou ita lea, ia ua tatou te le iloa po o fea la tuuai ai po o ai la palasi i ai lea vaega. Ae taua lava le usitai. A le usitaia, o le fautuaga sili tuu. Se i ai se isi taimi po o ai se isi o le aiga e toe malaga atu, ia ona toe alu atu lea ma avatu ia tulaga o lo o e manao ai. A ia e manumanu ma e manatu le atunuu atoa o lo o fai malaga i va o atunuu nei. Ia, tulaga lava i tatou honey ma tatou apa puaa po o apa maligi, ia o lo o tumau pea le sa. Ia, pei ona taua e Tolafoa, ia, o le manumanu lava i faamai feaveai ia ma tulaga foi o faamai o aafia ai atunuu o lo o gaosi mai nei vaega, ia, i ofi mai totonu o tatou. Tatou e laitiiti Samoa. E le lava foi o tatou seleni e mafai ona tali atu pe a ono tutupu nei faamai. Tasi le faamai e faitau miliona le tupe e faaalu e toe faaleleia ma toe faafoi lenei atinae i se lelei e tatau ona lelei. Ia o maimau atoa na tupe. Ae a tatou puipui i le amataga, e tele lava le sefe o tatou i lona faaiuga ma lona gasologa o nei atinae. Ia, tulaga lava e faamanatu i tatou, aemaise lava i tagata o le Malo o lo o malaga i Fiti. O lo o i ai tatou faamai ia ma nai iniseti o lo o aafia ai ia Fiti i le taimi lenei, aemaise lava i lakou suka, ia ma tulaga faapena. O lo o i ai ia nai ia iniseki nei o le fall army worm, ia po o le Asian Subterranean ma termites, ia o lo o aafia ai Fiti, ia e le o manaomia e tatou le oo mai totonu o Samoa. Aua a oo mai ia iniseti nei, e le gata na kilia le tau a tatou faatoaga o lo o taumafai le Matagaluega e puipui ma atinae ma faaalualu i luma le tatou faatoaga, ia ae a sau tatou ma aumai oloa e ono aumai ai ia nei iniseti, ia ua maimau atoa le naunautaiga ma le ma le vaai mamao a le Matagaluega aemaise le Malo i lenei taimi o lo o faamalosia lava atinae, ia ae a sao mai le fall army worm, ia ua leai ni kapisi, ia tulaga i kukama, e le gata o fualaau aina, ae oo foi i laau teufale, e alu ai foi le faaleaga lenei a iniseti o le fall army worm ona e le o i ai se faa-Samoa, ae alolofa, vaai faalelei tatou mea e tapena mai pe a toe foi mai, aemaise lava i tatou tagata o lo o malaga i Fiti. Toa ia tagata o la e ui mai Fiti ona o la e gata i totonu o le malae vaalele. Ia o tatou tagata o lo o o i fonotaga, ia ma aumai ni mea e fai ma oso i o tatou aiga i inei, ia tilotilo lelei ma silasila lelei i vaega e tatau ona tapena mama, ia aua ne i sao mai nei iniseti i totonu o le tatou atunuu. Malofa ia i si o tatou atunuu, taufai puipui mai nei faamai. I le taimi nei o la e fusu lava Fiti ma le tama lea o le fall armyworm. O le taumafaiga o Fiti ona na aafia le latou faatoaga suka, ia, lona uiga afai e faateteleina pea, ia, o le taimi nei e le o mafai e Fiti ona taofia. Pau le mea o lo o taumafai Fiti ina ia faaitiitia lona aafiaga. Ia, a ua le mafai e Fiti ona tafiesea le tulaga o le fall armyworm, fai sina malosi o le iniseti ma faaleagaina ai le tulaga o suka, ia tatou te le manao e oo mai ia Samoa. Ia, o le tulaga lea e faamanatu ai pea i le mamalu o si o tatou atunuu, oloa foi lea ua uma ona taua e Asiata, ia ona lea i le tatou le vaitau o lo o i ai foi le fuakaulu, ia, ta, na o Ausetalia, e le o mafai ona ave se tatou ulu i Niu Sila. Tele foi o nai tatou aiga o lo o vilivili mai, ia, ma faamalie atu ai, ia, o aiaiga, o aiaiga a Niu Sila, e le o se aiaiga a tatou po o le ofisa nei, ia, o aiaiga o atunuu o lo o ave ai tatou oloa, na o Ausetalia ia, ae ia faavela lelei tatou ulu. E le faia se pepa, ae agai sao lava ma oe i le check in ma alu ma oe, pau le mea faailoa pe a taunuu i atunuu o lo o malaga i ai. Pau nei o vaega e fia mafai ona faailoa i lenei taeao, ia, a i ai lava nisi vaega e te fia malamalama ai, ia o lo o avanoa le matou ofisa. E le gata o le matou ofisa i Matautu, ia o le ofisa i Fagalii, ofisa i Faleolo i le tatou international, ia aemaise foi le tatou ofisa le regional i Faleolo foi, e pe a e latalata ane ai, faatalatalanoa lau mataupu, ia ma fesili mai i vaega e fesoasoani atu ai. E le gata i lea, ma le matou numera telefoni 209 le tatou ofisa i Matautu, ia 42048 ia malae vaalele, ia ma numera 27011 fai na e valaau mai ai. Ia e i ai foi le matou Facebook page o le Biosecurity Samoa, e mafai na e meli mai ai, fesoasoani atu ai mea e te fia malamalama ai ina ia faigofie ma lelei le gasologa o tatou e le gata o feoaiga o tagata ia oloa fefaatau ai ia i le va o ma isi atunuu. Ae faafetai tele mo le avanoa i lenei taeao. Malo saunoa. Manatu ia i le faafofoga mai a le atunuu o lea ua oo mai i le siui o le tatou polokalame ma ua saunoa foi ia le Afioga ia Toleafoa, tainane foi o Matagi, tou faamalamalama ni nai vala ia aua foi ua o mea ia o lo o femalagaai ma feafioai le tatou atunuu i lea aso ma lea aso. Ia, a o vaega na e tatau ona tilotilo i ai tatou, ia aemaise lava ia o le ofi mai o nisi oloa e le faatagaina i lo tatou atunuu. Ui o lea, faafetai mo le faasoa mai i la lea foi vaega, ia o le tatou faamanatu pea i lea aso ma lea aso, leaga o tatou, ia seiloga e talanoa i aso uma aso uma lava faatoa manatua. Ia, o le mea foi lena o le tele o le fesili ia ma le faafesili a le lautele o le atunuu, Tiga lava lea ua avatu nei, e toe fesili foi le isi nanei ma taeao ma tala taeao. O le agaga na o le tatou polokalame ma si vaega foi o le Biosecurity, o le puipuiga malu lautele. Ia lafo atu ia Umatagi ia taualaga maia le tatou talanoaga lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Tulaga ia, o a i ai foi nisi vaega e fia faafesili ai, ia, e ma te toe omai foi i le isi vaiaso, ia ae valaau mai foi ia i ia tufuga, ia, e tuu i ai lau fesili e ma te omai i le isi vaiaso, ia ona tali atu lea, ia pe a faafaigata ona e fesili atu i le tatou ofisa. Ae faafetai tele mo lo matou avanoa, faafetai foi i malu o le atunuu o faafofoga mai. Ia, o le a foi se upu ua le tautamalii i le faafofogaaga o se matou taumafai atu, o le naunautaiga ina ia manino le faatinoga o le galuega ma manino le momoliga atu o le feau ina ia malamalama i tatou tagata uma i le faatinoga o matou galuega. Ia, faamagalo se tala ua le tautamalii, ia, ae agalelei le Atua i feau ma galuega, ia aemaise foi le usuga i le fofoga o le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele mo le ma avanoa. Tausia i le alofa o le Atua lenei vaiaso i feau ma galuega, ia taufai tutusa i tatou i le agalelei o le Atua ma le agaga faaaloalo.